Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi n ddemma, anda ad d-nawi kra n yisallen n wass-akini, n letnin 16 mars 2026, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen i tikkelt nniḍen bac ad d-nawi isallen-agi, ladɣa ayen icudden ɣer terbaɛt n la JSK. Ad nebdu imahat s tteswira-yakini n temdint n Tizi Wezzu i d-yettbinen belli yuɣal-d ugeffur iḍelli d wass-akini, i tṣebḥit-agi s waṭas, yeɣli-d usemmiḍ, meɛna, ɛla ḥsab srabes n tegnawt, qqaren belli ad iɛeddi ugeffur-akini s yir tameddit ɣef 3 d asawen, ma yebɣa Rebbi ad yekkes ugeffur-akini, ɛla ḥsab akken i t-id-nnan di srabes l'Office National n tegnawt yettabaɛen, yeɛnan tagnawt. Donc, ẓriɣ ma zemreɣ ad d-ssaliɣ l'annonce i d-xedmen, d takini, nnan-d belli lwilayat n Tizi Wezzu, Bgayet, Ǧiǧel, Skikda, Burǧ Buɛraṛiǧ, Sṭif akked Mila, ad yeɣli ugeffur i 30 ar 50 millimètres, yezmer ad yaweḍ i kra imekwan ar 70 millimètres, deg wass lḥedd 15 meɣres, meɛna s iḍelli ɣef 6 tmeddit, alamma d ass-akini, lundi 16 meɣres 2026, ɣef 3 tmeddit. Donc, lḥala dagi i Tizi Wezzu, akka wen-id-nniɣ, d asemmiḍ ciṭuḥ, yekkat ugeffur i tikkelt ar tayeḍ, s yir tameddit ɣef 3 d asawen, ad yeḥbes imahat. D acu ara d-nawi, ad d-nawi lmezwir ɣef le site internet i d-tessufeɣ terbaɛt n la JSK, acḥal n lesnin ayakini i nettraǧu ad d-yeffeɣ le site internet-akini, yeffeɣ-d. D acu kan, ɛla ḥsab akken t-id-nwala, n'est pas super développé, balak tura kan mi yebda, anda llant les rubriques, akkagi, actualité, d acu nniḍen, actualité, akked yeɛni l'effectif, fkan-d l'effectif di la page-nni i d-xedmen le site internet-akini n la JSK. D ayen ay iɛawnen la communication, xaṭer un site internet, c'est un ensemble contrôlé par le club directement, tandis que ticki la page Facebook, ttilin les commentaires, ttilin la wid d-ikecmen, i site internet yettaɛer bac ad txedmeḍ, ur zmiren ara ad xedmen, surtout imferrǧen, ad xedmen les commentaires dinna. D acu d ttawil i s tezmer ad tcommuniquer terbaɛt n la JSK akk d wiyiḍ. Donc, akkagi, le site internet akini, le lien-ines c'est https://jskkabylie.dz. Semman-as i l'accueil yiwen ubrid, yiwen yiswi. Voilà, donc, nɛawen les rubriques, waḥed n setta les rubriques pour le moment, zemreɣ ara ad développer ar zdat, anda d-hedren ɣef l'actualité, le calendrier des rencontres, l'équipe senior kan, l'effectif, l'historique du club, bientôt ad d-awin une rubrique f la boutique, win yebɣan ad yaɣ lqecc, ad yaɣ ayen yettabaɛen la JSK, yeffeɣ-d ula d lgazuz tura, akken teẓram. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad d-nebdu yes. Donc, tarbaɛt n la JSK tessufeɣ-d le site internet ines. Di tama nniḍen, yeffeɣ-d lexbar belli la commission d'arbitrage tdésigné-d Ɣurbal d amfarag, donc l'arbitre principal n temlilit ara d-yilin dagini deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, ar di Buxalfa, rrif n temdint n Tizi Uzzu, ilmend n wass wis 24 n Tirɣuɣa. Donc, ɣurbal ad t-id-ɛiwnen Gurari akked Wahab, ma d, amek i s-qqaren, i Labɣar, ad yili Ben Braham akked Zerhuni. Ad d-nesmekti kan belli ɣurbal d netta i yesselḥan timlilit i iɛeddan gar la JSK akked Ben Ɛeknun, i la phase aller, akked diɣenni JSK akked l'USM Xancla, l'aller diɣenni. D netta i yesselḥan timliliyin akini. Voilà, ncallah kan ad yexdem lxedma lɛali, d aya kan i nettmenni. Donc, voilà, c'est la liste, Ɣurbal, Gurari, Wahab, quatrième arbitre Rachdi, la VAR Ben Braham akked Zerhuni, la 24e journée, JSK, JSS à huis clos. Teẓram belli ur ḥeddren ara yimferǧen ɛla ǧal les fumigènes d wayen iḍerrun akkit, ifi tettwaxeṭṭa la JSK, mačči ḥaca nettat, CRB tettwaxeṭṭa snat temliliyin à huis clos. Yeɛni bac ad teẓrem, akka i tteddunt tlufa. Donc, timlilit gar la JSK akked la JS Ṣawra ad d-tili ass n 18 meɣres 2026 ɣef 10 n yiḍ d asawen, kunna Lḥusin Ayt Ḥmed, akka tettwalim dihin. Ma d wayen irefden la caméra, d Dda Muḥend. Asmi ttruḥuɣ ɣer wennar umenzu n novembre. Par nostalgie, smektaɣ-d la photo-agi, yeṭṭef-itt-id yiwen photographe dinna, journaliste photographe, s-iniɣ tanemmirt-is, c'est un souvenir, ijmeɛ akkagi. Ad nawi kan diɣen awal imahat ɣef tlata yemyuraren iqdimen n terbaɛt n la JSK i d-tessuli la Ligue de football professionnel gar terbaɛt mxeyyar, amek ad s-nsemmi, l'équipe idéale, la 23e journée, wikini d Matouti, i d-yewwin sin les buts contre JSK, contre l'USM Xancla, Bumecra akked Mwali. Ɛla ḥsab ayen d-iffɣen di tɣamsa, qqaren belli la JSK leɛben contre-is azal ma drus setta n yemyuraren iqdimen-ines di les rangs n Xancla di temlilit akini iɛeddan i d-texṣer malheureusement la JSK sin yiswiyen ɣer ulac, ɣer yiwen, surfet-iyi. Voilà, ruḥen-as les points, ur d-wwi ara les points, bɣiɣ ad d-iniɣ ulac les points, malheureusement. Voilà, nettkemmil, qqimet-d ad nkemmel kra isallen nniḍen. Akka tettwalim ar deffir-i d zlabiya. Bɣiɣ ad d-awiɣ awal ɣef yiwen phénomène i nwala akka dakini di temdint n Tizi Uzzu. Yella yiwen ubrid, llant deg-s tlata tḥuna. Tlata tḥuna i yeznuzuyen zlabiya. Yiwet teznuzuy kra n lgaṭu akked zlabiya, tettawi-tt-id anda nniḍen. Tayeḍ, i tlemmast, d yiwen yeznuzuy zlabiya d atunsi, meɛruf d atunsi, d aseggas kamel yeznuzuy zlabiya. Tayeḍ, d yiwen ixeddem zlabiya i ccher akini, deg waggur akini n Remḍan. Imi ara truḥem ar dinna, bien sûr, tesɛam la concurrence, ad twalim tlata, kul yiwen d acu n zrabya yeznuzu. D acu yella, d acu ara tferrǧeḍ, yeɛni ad tferrǧeḍ, ad twaliḍ, yeɛni amek i tleḥḥu la concurrence, amek i ileḥḥu diɣenni lmektub. Ad twalim tamezwarut d tneggarut ur sɛant ara les clients aṭas. Tin n tlemmast utunsi d ɣaccan ɣur-s. Ruḥ tura, ya, ulac wa as-yinin i yiwen, ruḥ ar dihina, neɣ ya akka s bessif, neɣ xdem la chaîne dihina. Non. Ayen k-yekteb Rebbi kan, neɣ ma d la concurrence, ur neẓri ara amek. Axaṭer tura la qualité n waki neɣ n wakini, kul yiwen amek ara yeḥseb. Mi d acu kan, nwala-t-id wayakini, yessewham, yessewham amek ad tettwaliḍ akkagi la rue, yiwet la rue, tin ɣer tinna, tinna ufella, drus ma nezmer ad d-nini, ad twaliḍ yiwen uclient, taneggarut yiwen uclient, talemmast tinna utunsi, ad twaliḍ xedmen la chaîne impeccablement, kul yiwen yettraǧu ad d-tas nnuba-s bac ad iɛeddi, u ad d-yaɣ zrabya, lmeqruḍ, d wayen nniḍen akkit yeznuzuy dinna. Donc, zrabya utunsi i yulin mliḥ, ad twaliḍ akka la concurrence, tlata win ɣer win, meɛna d atunsi-nni i ixeddmen aseggas kamel, zrabya d netta i yesɛan les clients aṭas. Voilà, bɣiɣ ad tt-id-awiɣ takini, qqimet-d yid-neɣ, ad d-nawi, ad d-nkemmel kra n yiwen usali, xas wwiɣ-t-id déjà, ad d-nuɣal ɣur-s i tikkelt nniḍen. Asali-akini ɣef yiwen uneɣmas iɛeddan dagi di Tizi Wezzu, wakini Ḥsen Ṭahrawi, tura atan yesṭali di le Canada. Donc, yessufeɣ-d adlis-ines amezwaru. Bɣiɣ ad d-hedreɣ fell-as, xas yeɛni ur ẓriɣ ma d-yaweḍ, ma d-yaweḍ wedlis-agi-ines ar dagi ar Tizi Wezzu, neɣ xaṭi, amek. Lmuhim, yessufeɣ-it-id di Kanada, Ḥsen Ṭahrawi, isemma-yas Mots et mots de Kabylie, akka i d-tettwalim dakini. D acu i d-iḥekku deg-s? Iḥekku-d ɣef les articles i yexdem dakini ɣef tmurt n Leqbayel di lweqt i iɛedda dakini. Aṭas i yexdem daki, ssneɣ-t, d argaz lɛali. C'est un très bon journaliste. Donc, ad s-nini mebruk, félicitations, bien sûr, ɣef udlis-agi, nettmenni ad d-yernu akter n wayakini Ḥsen Ṭahrawi. Donc, tura yettɛicen di le Canada, dinna ixeddem, acḥal ayagi iruḥ tura, waḥed n 4 snin neɣ 5 snin ayagi iruḥ yesṭali dinna Canada. Ncallah ad yerbeḥ fell-as, u ad d-ittuɣal i tikkelt ar tayeḍ ɣer tmurt-is ar dakini. Voilà, d aya kan i d-ḥawceɣ ass-akini, di tṣebḥit-akini, balak kan ad wen-d-sekneɣ une dernière fois ttṣawra-kini n Tizi Wezzu i d-tettwalim, talemmast n Tizi Wezzu, tettwalim d asawen, rǧawen iwsawen, da d iṭij, da d isigna, da, voilà, yettbin belli d ass ugeffur quand même. Voilà, d aya kan i wen-id-ḥawceɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.